Wujud sinergi peduli lingkungan, Satsamapta Polresta Mataram gotong royong di tempat ibadah. Bahu-membahu personel Satsamapta Polresta Mataram bersama warga Banjar Kapitan membersihkan areal pura, pemotongan beberapa pohon di lokasi. Om Swastiastu. Inggih titiang atas nama keluarga besar Krama Pura Eka Cita Kapitan. Taler titiang Jero Mangku Suweca Putra Bendesa Wijaya matur dahating suksema kalih mangayubagia pisan santukan Ratu Ida Dane sareng sinamian saking Polres Kota Mataram sampun prasida rauh sakadi mangkin puniki nglaksanayang giat gotong royong pemotongan batang pohon kamboja sane sampun prasida mamargi becik. Antuk punika titiang atas nama keluarga besar Krama Pura Eka Cita Kapitan lan Banjar Kapitan Pulasari matur dahating suksema kalih mangayubagia pisan taler. Titiang matur dahating suksema ring Bapak Kapolres Kota Mataram sane sampun prasida ngijinang bapak-bapak sane prasida rauh sakadi mangkin melaksanakan giat gotong royong pemotongan pohon kamboja punika. Antuk punika, malih-malih titiang nunas geng rena pangampura pisan majeng ring Ratu Ida Dane menawi ta antuk panyanggra titiang nenten manut, nenten mantuk ring kayun. Antuk punika titiang atas nama keluarga besar Krama Pura Eka Cita Kapitan lan Banjar Kapitan Pulasari nunas geng rena pangampura pisan. Inggih. Ratu Ida Dane sareng sinamian taler Pak Gusti sane sampun prasida memimpin bapak-bapak rauh sakadi mangkin puniki titiang ngaturang dahating suksema kalih mangayubagia pisan. Inggih, menawi ta wantah asapunika prasida titiang mabahang daging atur titiang ngwakilin pengurus Krama Pura Eka Cita Kapitan. Malih-malih titiang nunas geng rena pangampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.